Croeso I degfed rhifyn o bodlediad Colli'r Plot. Mae'r bennod yma yn dathlu pen-blwydd y Cyngor Llyfrau yn 60. Gewn ni glywed pa lyfrau dyn ni wedi darllen, ac os ydyn ni wedi gwneud ein gwaith cartref a darllen Pum Diwrnod a Phriodas gan Marlyn Samuel. Ond cyn hynny, dwi'n meddwl bod rhaid i ni ddechrau trwy clywed hanes joli cyntaf Manon I Barcelona. Manon, daeth I. Oedd o'n gret. Oedd o'n mor neis. Just gael ffys, ti'n mo? A just fatha, allan nes I fynd yna, wedyn oedd o'n I ddim yn am hir, ond oedd yr holl amser y dilenwi efo hyrwyddo llyfr yn Catalan a Sbaeneg. A dyna oedd yn ddiddorol iawn, achos bod yna fersiwn yn Catalaneg a Sbaeneg. O'n i'n meddwl fysa'r hyrwyddo ar wahân, ond oedd ei gyd efo'i gilydd, oedd y ddau gyhoeddwr yn gweithio efo'i gilydd. Ac o'n i'n siarad am fatha, felly, da chi'n gweithio ar y cyd lot, gan dan o hyd, yn gyhoeddi'r un llyfrau mewn Catalaneg a Sbaeneg. Mae jyst yn hollol ddifyr pan ti'n dod o gymdeithas ddwyieithog, dydy, fatha da ni, gweld ti'n mae bobl eraill yn neud o. Ond cyhoeddwyr gwahanol i'r ddwy iaith. Bob tro? Ie. Oedd o just, ond oedd o'n gret. Oedd o'n bril. A nes I gael mynd I siarad mewn gwyl sci-fi yn Barcelona. Felly, oedd hwnna just yn bril. Waw. Ie. Yn gobeithio bod chi gyd yn jealous. Sgyn ti rhywun o Sbaeneg neu Catalaneg? Dim oll. Nes I wneud chydig wythnosau Duolingo cyn mynd, ond oedd o'n ddim byd. Ond dyna oedd y peth ddiddorol arall oedd, o'n i'n gwneud cyfweliadau ar teledu a bethau, ond maen nhw wedi arfer cael troslais. Felly o'n i'n gwneud y cyfweliadau yn Saesneg, a wedyn oedden nhw'n cael I gyfieithu a trosleisio. Ond nes I wneud pan nes I gyrraedd, nes I wneud un rhaglen fyw. Iawn, felly, mynd I fewn i'r studio, cael make-up di wneud, hwnna'n neis. A wedyn mynd I siarad efo'r boi ma, a nes I ista na, ac oedd gynnau beth yn ynglist, fydda efo cyfieithydd ar y pryd, yn cyfieithu be oedd o'n dweud. Ac oedden ni wedi testio'r beth cyfieithu ar y pryd ma. A nes I ista lawr, a nath y boi ddod ista lawr, cyflwyno fi yng Ngatalaneg, a dechrau siarad, a nath yr offer stopio gweithio. Felly o'n i'n sterio ar y boi ma, fatha dewi llwyd Barcelona. Yn just meddwl, oh my god, dwi'n dall, dim byd. A nes I ar o deud, I'm really sorry, I can't, the translation's not working. Wedyn nath nhw ffixio fo, ond dyna oedd y beth cyntaf ddigwyddodd. Ac o hwnna'n fyw. Oedd hwnna'n fyw, oedd. Nes I weld hwnna, Manon. O'n i'n gorau chwerthin. Oedd e jyst yn ddifyr hefyd bod nhw... Chos da ni byth yn gweld bethau di cyfieithu rili yna. So, os ti'n gwylio teledu Saesneg, ti'n yn gweld neb yn cael ei cyfieithu. Alla, just achos bod Saesneg yn iaith sy'n just yn bob man, dydi. Lle bynnag o'n i'n mynd, o'n i wastad yn gallu siarad Saesneg fel bobl. Oedden nhw'n gwybod na llyfr Cymraeg oedd o'n wreiddiol? Oedd. Gen nhw ddiddordeb mawr yn hynna, ynda. Ac ymwybyddiaeth reit da o Gymru, da. Nes ti ddeud bod nhw'n fans anferthol o Angharad Price? Do, oedd hyn yn ddigri, lle o'n i'n gwneud y cyfweliadau yma. A bob tro o'n i'n deud bod fi o Gymru a bod y llyfr yn Gymraeg, oedden nhw'n mynd, Angharad Price! Nes I siarad efo 15 reporter a newyddiadurwyr lle. Gathon nhw gyd yn codi o Tyn y Gorchudd, y fersiwn yna. Ac yn dyfynnu'r llyfr a pethau I fi, oedd o'n bril, di gwir. Ac o'n I bob tro yn ateb, wow, bod nhw'n... Dyna di Cymru ddyn nhw. Nath neb ddeud oedd Gareth Bale. Neu'r pethau ti'n arfer cael pan ti'n dweud Gymraeg. Angharad Price oedd gyd. So, lle ti'n mynd nesa? Gaernarfon.
Ti wedi gyfieithu i cofi? Esgan na, sy'n ni'n gwybod lle i ddechrau. Sy'n ni'n gorau cael cofi go iawn i'n mynd. Gan fod y pennod yma i ddathlu y Cyngor Llyfrau'n 60, nes i gael sgwrs gyda Arwel, Rocked, Jones, os yw'n bos chi'n cael siawns i rando. Ond wnaethon ni trafod Llyfr Glas Nebo ar ôl y cyfweliad i gywydd fod, a ni'n sôn am y ieithoedd eraill wedi cael ei cyfieithu hefyd. So mae hwnna jyst yn goriad llyged, a mae hwnna'n cyhoeddwyr wahanol tu allan i Gymru i gyd, ydy? Yndi, ond y peth ydy, mae'n eitha... Mae'n anodd disgrifio faint o waith mae Cyngor Llyfrau yn neud a Llenyddiaeth Cymru a cyfnewidfa len Cymru. A os ti'n deud fatha, fysa'r llyfr yma ddim yn bodoli ap Cyngor Llyfrau, neu fyswn ni ddim yn gwenu ap Cyngor Llyfrau, mae'n swnio fatha bod chdi'n gwaniaethu, ond y gwir ydy, dwi'n gwybod fyswn ni ddim wedi bod yn Barcelona yn yfad coffi mewn rhyw sgwar lyflu, tasa pobl fatha Rocket ddim mor dda am wneud i jobs. Oce, so ewn ni trafod y Cyngor Llyfrau yn, chi'n modd, a pen-blwydd nhw. So yn ystod y mis sydd wedi bod, mae hwnna'n peth anferth, ydy. Maen nhw wedi cael wythnos yn dathlu'r ffaith bod nhw'n 60, a fi'n cymryd, ti'n modd, amser ni siarad i Arwel, oedd lot o'r stwff, dwi'n gweud, mor ddiddorol, ond oedd e'n, ti'n modd, sôn amdano chich pedwar eitha lot, a chi modd, chi di elwa gymaint fi'n credu chi o just y gwaith maen nhw'n neud. Mae jyst oedd e'n real agoriad llyged i fi, a mae jyst yn anhygoel be maen nhw'n neud ar gyfer awduron fel chi, ond trwy'r cyhoeddwyr, dyna be oedd Arwel yn bwysleisio i fi, nid ar gyfer pobl unigol fel chi. Ydy, mae nhw cyffwr bob tamad ydy. Ysdi, yn yn nheulu fi, mae chwaer yn cadw siop lyfrau ydy, mae ffonio Cyngor Llyfrau yn ddau beth hollol wahanol. Cos mae hi ffonio'r cwts dosbarthu, ac os dwi angen ffonio Cyngor Llyfrau fwy fel golygydd, dwi ffonio Castell Brychan, de. Ond da ni, fel awduron, da ni'n dod i gysylltiad uniongyrchol efo nhw'n aml iawn ac na. Hynny yw... Na, pan o'n i gweithio wasg y bwthyn, o'n i mewn cysylltiad efo nhw. Diolch beth oedd Arwel yn gweud. Bod e ddim yn delio gyda chi'ch fel awduron. Ni pedwar yn arbennig, neu... Fi'n credu ta, ie. O'n i newydd ffonio fo, ond dwi'n meddwl bod fi wedi ddychryn o braidd yn ddiweddar pan ges i'r adroddiad darllenydd cyd na ar y nofel i am gi. Nes i ffonio Rocket, de. Oedd na stem yn dod allan yng nghlustia fi, de. Be nes i, ffonio fo'n uniongyrchol yn syth? Do. Felly, ydy o'n syniad bod ni'n rhaid rhif mobile personol Rocket allan ar y bodlediad yma heno? Ac os gen unrhyw awdur gwyn neu rhywbeth felly, ydy o'n syniad bod ni'n rhaid ar ddiwedd neu ddarllenydd, neu rhyw gi? Wel, be ni'n glywed clip o fe'n siarad i ddechrau gyda, mae yn diddorol be mae'n gweud, a wedyn chi'n gallu cwlio lawr ychydig a meddwl amdano os chi moyn rhoi rhif ffôn allan. Gai brysuro i ddweud, dwi'n digwydd bod yn fet efo Arwel Rocket, felly di pawb yn cael ffonio fo, oce? Dwi'n siŵr sa Rocket yn cytuno gyda dehonglwyr, ond diolch moch. O'r syniadau, o'r comisiynu, mi fydd y criw di sôn yn aml iawn am eu perthynas nhw ar golygyddion. Y golygyddion creadigol yna sydd yn ffrind da ond beirniadol sydd yn dweud, beth am feddwl am hwnna eto. Felly mae'r cyngor yn helpu'r cyhoeddwr i noddi'r swyddi yna yn y tai cyhoeddi. Felly dyna'r cam, falle cam nesaf yn yr gadwyn. Ond wedyn mae hwnna yn dod yn orffenedig, yn dod yn nes at ei gorffen. Wel, mae rhaid i berffeithio fo, ac hynny di yma, gan amla, mae gyda ni adran brawf ddarllen, a nhw di'r bobl sydd ddim yn poeni. Mae'r golygyddion creadigol yn edrych ar y lir, y stori, a di'r cymeriadau yn gredadwy ac yn y blaen, ond yn fama da ni'n checio os di'r comas yn y lle iawn a'r N wedi dyblu a bod y ffeithiau'n gywir ac yn y blaen. A glywys i'n ddiweddar, mae John Gower yn dweud ar fideo pen-blwydd y Cyngor Llyfrau, dweud y gwir, digon da sgwennu'r llyfrau yma'n meddwl fo, ond ti eisiau ddim mynd allan i'r byd yn ei dillad gorau.
A dyna mae rhywun hefyd yn sylweddoli di pa mor eithriadol o bwysig ydy'r gwaith dylunio a darlunio. Meddyliwch chi am glawr. A hynny di, lle nad ydy pobl yn gwybod dim am ni. Chi'ch ddychmygu'r peth, gwybod dim pwy di Bethan Gwanas. Enw Manon yn golygu dim, ond waw, oedden nhw'n licio golwg y deisan oedd ar glawr blasu. Ond mae'r rhywun wedi tynnu'r llun yna, mae'r rhywun wedi i ddylunio fo, fel bod o'n edrach ar ei ora, bod y teitl yn iawn, bod yr enw yn iawn. Felly mae'r cyngor eto yn gallu noddi'r cyhoeddwyr i brynu'r bobl ora i ddarlunio ac i ddylunio'r clawr a'r cynnwys. A chi feddwl pa mor bwysig ydy'r clawr ôl, hynny di, beth ydy'r broliant? Ydy'r broliant yna'n gwerthu'r llyfr. A hynna i gyd yn sgiliau gwahanol sydd ei hangen mewn tŷ cyhoeddi ac yn bethau yma'r cyngor. Mae'r adran ddylunio yma, os nad oes ddylunwyr yn y tai cyhoeddi, mae'n adran ddylunio ardderchog yma. Nad ydy pobl yn aml iawn ddim yn gwybod eu henwa nhw. Sion Ilar, Tanwen Haf, Olwen Fowler. Ond gwrandwch chi'n astyd ar seremoni llyfr y flwyddyn ac yn aml iawn mi fydd yr awduron yn diolch i'r bobl yma am roed eu dillad gorau am y llyfrau yma ac i wneud siŵr bod nhw'n gwerthu. Okay, so dyna arwel, nes i cael y goriad llyged enfawr yn y sgwrs nes i gael gyda fe, ond mae'n siŵr bod hwn, gyd yn eitha cyffredin iddi chi sy'n ymwneud â diwydiant y beth, ond i fi oedd e just fel, waw, maen nhw'n gwneud gymaint o waith anhygoel. Dwi'n meddwl dyna beth sydd yn ddifyr ydy, falle dydy'r cyhoedd ddim yn llawn sylweddoli faint o waith mae'r Cyngor Llyfrau ni'n neud. A dwi ddim yn gwybod, da ni'n mela yn y maes yma, ac oedden ni'n ymwybodol bod y Cyngor yn dathlu 60, ond dwi'n yn siŵr faint o sylw gafodd yr achlysur yn gyffredinol, faint o bobl, hynny yw, oedd y wasg, gafodd o unrhyw fath o sylw yn y wasg o gwbl. Wel, eisiau ddim lot o gyfeiriadau tuag at y pen-blwydd. Dwi'n gwybod os gwelwch chi rhywbeth. Na. O, mi nes i, ond dwi'n dilyn y pethau llyfrau beth bynnag, so dwi'n gwybod os na ti'n dilyn trydar sy'n ymwneud y llyfrau ag ati, bysa ti wedi gweld? Ie, oedd gwahanol gweisg wedi yn trydar pen-blwydd hapus a stwff felly. Ond oedd, ti'n gwybod, doedd o'n mi weld yn rhywbeth gafodd lot o sylw na parch dyledus yn ei ddweud. Dwi'n meddwl bod pobl, maen nhw'n meddwl am Cyngor Llyfrau fatha sefydliad, achos mae sefydliad ydi o da. Ond i fi, pan dwi'n ymdrin efo unrhyw un o'r Cyngor Llyfrau, diolch yn teimlo'n sefydliadol fel la. Achos dwi'n weithio fedra i ffonio rhywun o'na, os dwi ddim yn siŵr o rhywbeth, neu os o rhywbeth dwi ddim yn gallu siarad amdano fo efo gwasg. Helen Jones, efo llyfr y plant, dwi'n jyst yn meddwl bod y gwaith mae hi'n neud yn anhygoel, ond hefyd fedra i ffonio hi, jyst bod yn hollol onest. Mae'n wir, diolch yn teimlo fatha bod chdi'n ffonio sefydliad, ti'n fo? Mae'n rhywbeth cynnas iawn yna hefyd. Dwi'n meddwl bod hwnna wir yn help. Dwi'n perthyn i'r panel Cyngor Llyfrau mewn ffordd fel... Be dwi'n gynrychioli dwa? Cyfeillion y Cyngor Llyfrau. Mae Ian Thomas fod i'r pennaeth a dwi'n meddwl bod fi'n un o'r dirprwys neu rhywbeth. A bob hyn a hyn... Be mae cyfeillion y Cyngor Llyfrau yn neud? Ddylwn i wybod. Dylech chi fod yn perthyn. Oherwydd mod i'n perthyn ac yn talu, fe'n dwi'n talu do? 25 mlynedd, 25 pint y flwyddyn. Dwi'n cael tocyn llyfrau, ffeifer, bob hyn a hyn, ti'n gallu wario fan y siopa, a dwi'n cael fatha cylchgrawn efo erthygla bach difyr gan bobl fatha chi. A beth gorau dwi wedi gael ydy llyfr mawr, tew, hynod a hardd o'r enw O Hedyn i Ddalen, Dathlu'r Cyngor Llyfrau yn 60. Mae werth 30 pint, ac oherwydd bod fi'n un o'r cyfeillion, dwi wedi cael copi. Dwi'n wedi cael amser i ddarllen o'n de, ond
dwi wedi sbio fan hyn, reit? Gwerfyl P.S. Jones yn sôn am y dechrau. Mae'n dweud fan hyn, de? Yr wythnos ar ôl Steddfod Genedlaethol Ysra Gynlais 1954 oedd hi, a'r 3 gŵr ifanc ar ei gwyliau yng Ngogledd Cymru, sef Islwyn Ffowc Ellis, Dafydd Orwig ac Emlyn Evans. Ar ôl cyfarfod am ginio Nolgella, cychwynnodd y 3 am dro yng Nghar Islwyn, ond dyma stopio'r car cyn cyrraedd tafarn y Cross Foxes. Nid nepell o'r dref, ac yno buont am gryn deirawr yn trin a thrafod posibiliadau. Roedd y 3 gymaint ar dan dros fyd llyfrau Cymraeg, nes iddynt hyd yn oed ystyried rhoi'r gorau i'w swyddi a'i mentro hi i fyd bregus ac ansicr cynhyrchu a gwerthu llyfrau Cymraeg. Ond nathon nhw ddim cysig gyda nhw'n digon o bres. Ond fanna, just mewn rhyw leibau cyn Cross Foxes, nath o gyd gychwyn, lwch. Dwi wedi gwirioni. Dwi'n byw wrth ymyl Eisiau fanna. plac, does? Plac glas. Oes. Plac glas, oes. Ond da, Be arall sy'n yn y llyfr ta Bethan? Oes lot o wahanol bobl wedi cyfrannu at y fo ta be? oes. Erthygla gan... Mae Bethan Hughes wedi sgwennu am y llyfrgelloedd. Mae Eirian James Palace Print yn sôn sut mae siopa llyfrau yn nibynnol ar gyfer oes, nid pandemig yn unig. Alun Jones yn sôn am yr awdur ar golygu. Dwi'n wedi darllen hwnna eto. Ond dwi'n chmlaen darllen beth mae Alun Jones wedi dweud. D. Geraint Lewis yn sôn am gyhoeddi blant a phobl ifanc. A Siwan M. Rosser yn sôn am meithrin darllen yr pleser, ti'n bod nath i'r arolwg na. Am be o bobl isio go iawn, llyfrau plant. Bob math o bethau. O, difyr. Felly mae'n lwyth o Felly, stwff. oes y fersiwn Saesneg hefyd, neu ydy hwnna ddwyieithog? Na, mae'n ein Saesneg efo teitl gwahanol a dwi'n mwyn cofio beth iawn. Mae'n siŵr bod yna bobl wahanol di sgwennu'n hwnnw do. Oedd o'n leibau Ond yn gwahanol. Cymraeg, ges i. Leibau gwahanol. Leibau gwahanol. Ochr arall i'r ffordd. Mae yn just diddorol, a ni'n siarad i arwen amdano'r gwaith gyda'r y prawf darllenwyr yna, ti'n modd, a ni newydd darllen llyfr gan ffrind ar y pryd, a dde jyst yn twmlo fel dyna beth sy'n ar goll o'r llyfr nes i ddarllen oedd prawf darllenwyr, golygyddion, rhywun i cynllunio clawr a fatha gwerthu fe, a wedyn wneud siŵr fel yr arwel yn gweud bod y llyfr yna ym mhob un siop yng Nghymru. Ti'n modd yn hytrach bod rhywun yn gyrru fe o gwmpas yn cefn car nhw yn trio gwerthu fe. Yn just mynd i ddweud, mae gen i lot o ffrindiau sy'n gyhoeddi llyfrau yn Saesneg i hunain. A hyd yn oed efo gwasg, maen nhw'n ffeindio fo'n anodd jyst i gael unrhyw berson i ddarllen a jyst i cael llyfrau i fewn i siopa. A ti'n gwybod, da ni byth yn gorau meddwl am y pethau yna, dy gwir na dan. Da ni byth yn gorau meddwl, wel, oes yna gopi o llyfr Glas Nebo yn gyrraedd y siop yma yng Nghaerdydd, achos mae'r Cyngor Llyfrau yn neud hynna i gyd dros da ni. Yn fraint, dy gwir, a diolch yn wbeth falle bod ni'n sylweddoli o hyd hyd yn oed ni. Da ni'n mynd cofio yna. O, dwi'n cofio. Oce, mae Bethan yn cofio. Dwi'n wythol ddiolchgar. Ia, ond mae hi'n gyfaill i'r Cyngor Llyfrau. Mae'n rhaid i gofio hyn, mae'n gyfaill i'r Cyngor Llyfrau. Ac yn nabod rocket. Hefo ei rif mobile personol. Sôn am cyfeillion, dyn ni chwilio am mwy o bobl i fod yn gyfeillion, achos yn anffodus mae yna lot o'n nhw'n mynd yn hun ac yn popio'i clogs fel maen nhw'n dweud yn Saesneg. Felly dyn ni eisiau bryn newydd ifanc, please. Dych chi'n gorau wneud i byd? Dwi'n mynd ifanc. Cyn i Dafydd ddweud. Nes i ddim deud gair yma na nawr fi. Na, ond dwi'n gweld dy wyneb di'r sgrin ma. Nes i e-bostio Mari Siôn hefyd o'r Cyngor Llyfrau a gofyn i hi am restr o'r llyfrau mwyaf poblogaidd o'r gorffennol. So o'n i'n meddwl bod efo'n neis i chi trial dyfalu. Mae dy fi 11 llyfr o flaen i chi dyfalu beth yw'r... Maen nhw ddim y gwerthwyr gorau, y llyfrau mwyaf poblogaidd. Be 'di Yn ôl i gwahaniaeth? data nhw. Ia, beth di diffiniad rwy'n o boblogaidd? A ia, pwy benderfynodd os ddim gwerthiant? So, 5 llyfr rocket. Oce, ia. Cywir. A un yr un gyna ni.
hold on o'n de, dwi'n digwydd gwybod mae'r gwerthwr gorau, dio ddim yn nofel, hynna'n gofiant, Dai Jones dio, fi Ie. Dai sy'n yma. Hwna sydd wedi gwerthu fwyaf. Ar ôl Islwyn Ffog Ond- Elis, de. Islwyn Ffog Elis wedi gwerthu miloedd, Ia. achos yna lot o bobl, godo. Ti sôn am... Dwi wastad di bod yn... Di sôn am beth Dai Jones. Chos mae'n jyst mor ddiddorol, mae hwnna sydd wedi gwerthu orad ar ei o bob un dim sy'n ar gael. Mae Dai Jones ar y restr, ond rhif 4 y restr i fi oedd e. Oh. Felly dwi ddim yn gwybod os daw... so fi ddim yn gwybod os daw gwerthwyr, neu mae'n gweud llyfrau mwyaf poblogaidd o'r gorffennol yn ôl ein data ni. Mae Martha Jack Dwi'n Shank gwybod ond ar hwn. y Mae mewn. so llyfrgelloedd y stwff, ddim yn gwybod. Ie. Llyfrgell. Ynden. So, da ni wedi cael fi Dai sy'n yma. Ie, mae Dai Jones ar y restr, y rhif 4. Martha Jack Shank. Martha Jack a Shanko? Martha Jack a Shanko ar y restr gen i yn rhif 6. Chwalfa ti Roland Hughes. Ddim ar y restr fan hyn. Gwrach y gwyllt, cyn beth Felly, yn Un gwanach. nos o Laliad. Ia, gwach y Reit. gwyll swn i ddweud. Na, no way. Na? No Na, way. gwna- No way. Na. It's a fix. Gall hwn fod yn podlediad hir heno. Hir iawn. Just mynd trwy bob llyfr y Gymraeg. O, llyfr da ni licio. Oce, un nos o Laliad, Caradog Pritchard. Ia. O ti'n y gorchydd, O ti'n y gorchydd, ydy. yn rhif, dwi eisiau music charts, beth Oedd hwnna'n 11. Cysgod y cryma. Ond o'n i'n 10 uchedd o. Felly, ydy un nos o Laliad yna? Yn gorfod. Na di. Ydy, o ia, pryd gyhoeddwyd, pryd mae hwnna dechrau? Oes Cyngor Llyfrau di hwnna de? O, 60 mlynedd, oce. Felly O, mae tu allan i'r na. 60. Cysgod Ie. y cryma. Dwi'n gwybod pryd oedd hwnna. Na di. Na, mae hwnna Oedd o rhy cyn. bell yn ôl. Oedd o Ie, cyn. yndi. Ie, oedd o cyn. yndi. Oce, mae hyn yn anodd, fan. Beth am llyfr mawr y plant? Rhy bell Mae'n yn just ôl. darllen o allan i chi. O, yn fe? Ia, ie, dim- go on te. A wedyn o'n i ddeud, Ac yna clywodd sŵn y môr. Olin Jones. Ie, llyfr glas nebo. Of course. O, I boring. bleraeth hael y bore. Fi dau sy'n ma. O ran, gan Llyfr Hopwood, Martha Jack Shanko. Wedyn hoff gerddi Cymru. Y Dylluan Wen. Yn y gwaed, Geraint Ford Jones, Manon. Hogyn o Sling, John O'Gwen, a o Tîn y Gorchydd. Ysdi be, mae lot o'r nofela yna ar y cwricwlwm tygau neu lefel A. Difyr fyd. Ond hefyd, beth sydd ddifyr y fanna, ydy mae gen ti Dai Jones a John Ogwen, sef dau ffigwr amlwg iawn ymhlith, ti'n gwybod, y werin bobl. Dwi'n meddwl bod hwnna'n eitha arwyddocaol hefyd. Mae hogyn o sling yn briliant. Nei. Cyfres y Cewri, Gwas Gwynedd, sydd bellach wedi gorffen, nhw oedd yn gwneud y llyfrau hynny, a'r cyfres y Cewri oedd y best-sellers bob tro. Ac o'n i'n gwybod bod Dai Jones a John Ogwen yn gwneud ffernol dda. A mi nath Jonesy werthu'n dda fyd. Grau gopio yn Jonesy di arwyddo. Ewn ni symud ymlaen i be ni wedi bod yn darllen dros y mis, dwi'n meddwl, ie? Ie. A wedyn... Oce, a fi'n cymryd bod pawb wedi darllen llyfr Marlyn Samuel, Do. gobeithio. Do. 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 Oce, ond ewn ni dechrau gyda, so Dafydd, beth ti wedi bod yn darllen? Wel, dwi wedi bod yn darllen... dau lyfr dwi wedi bod yn darllen ydy Happiness and Tears, sef Cofiant i Ken Dodd. Do. Ie. Mae rai i ddweud, falle bod o'n rhan o'n mhlentyndod i, ond Ken Dodd yn un o'n arwyr i, ac bod o yn cael ei ystyried falle fel hiwmor hen ffasiwn, mae'r llyfr yma yn goblin o ddifyr yn yr ystyr mae'n sôn am ei gefndir o a'i fagwraeth o, a fel ddoth o mor llwyddiannus, a rhywun oedd mewn gwirionedd yn perthyn i'r traddodiad o variety, o ran adloniant yn hytrach na cyn y cyfnod stand-up comedy. Ond hefyd, be maen nhw'n dweud ydy, mae'n debyg bod o'n un o'r comediwyr nath ddim llwyddo i drosglwyddo yn llwyddiannus iawn i fi teledu.
mae comediwr yn herma yr neuadda a yr ffordd oedd o'n mynd rownd gwahanol ardaloedd ac yn cynnal sioia oedd o ddeutu rhyw 4 awr. Oedd o'n byd iddo fo i barhau ar y llwyfan ymhell wedi hanner nos. Mae o'n goblin o lyfr difyr. Dwi'n mwynhau hwnna'n fawr iawn. Wedyn, yr ail lyfr dwi wedi darllen, a mae hyn yn ystod yr wythnos a hanner ddiwetha, oedd yn dilyn marwolaeth May Jones. Nes i ddarllen llyfr Iwan Roberts, Come On Midfield, Stori Tîm o Wallis, sef yn olrhain sut oedd y gyfres Come On Midfield i'r fei. Teimlad y cymysg yn ffordd o ran marwolaeth May yn ystod yr wythnos a hanner ddiwetha. Unwaith eto, Come On Midfield yn gwbl allweddol yn y cyfnod cynnar S4C a llwyddiant ysgubol hyd heddiw, fel mae bobl dal i gofio Wally a Come On Midfield ac yn mynd o thrylwyth oedd May. Felly, dyna di'r ddau lyfr dwi wedi bod yn canolbwyntio arnyn nhw yn ddiweddar. Ac oeddech chdi yn nabod May yn dda dweud Gwaneth? Pan o'n i'n trio addasu amdani fy nofel gynta i'r sgrin fach, ges i hunllen trio wneud y gyfres gynta, ond ath i allan ac oedd hi'n boblogaidd. Ac o'n i wedi gweld May ddigon efo mynediad am ddim a mewn sioia, Bar y Caws ag eti a cwmni theatr ieuenctid. Ond o'n i rioed wir di siarad fo, neu o'n i'm yn cofio fi wneud. Oedd o'n dweud bod ni wedi siarad, mae rhyw far yn Gaerdydd, ond o'n i'm yn cofio. Beth bynnag. Oedd ata i'n steddfod y Faenol, dwi'n meddwl wedi do. Rwla fel 'na. Ar ôl y gyfres gyntaf, dweud, dwi'n gallu deud beth o'i le, medda fo. Allai dy helpu di. Waw. Ti'n gwybod? Fel manna o'r nef. Oedd y diweddar Angharad Jones, oedd hi wedi rhoi job iddo fo fel rhyw red y der i S4C yn helpu lle oedd angen help ar bobl fatha fi. A nath o helpu fi fo'r ail gyfres. Iasgob, sôn am... oedd o'n gweithio rhywun yn galed, ynddo? Oedden ni'n cyfarfod y National Milkbar Port, cos oedd o'n do lawr o le rieni mewn Sir Fôn, ac o'n i'n dofynydd o gella. Oedden nhw bobl yn meddwl bod ni'n cael affair, cos oedden nhw'n gweld ni. National Milkbar Port, a weithiau yn y car, yn y carpac, yn mynd dros y sgripts ma. Iechyd. A wedyn, pan nes i symud i Ffrwd y Gwyllt, ac oedd deadlines yn dyn, be oeddwn ni'n neud ar un adeg oedd o'n i'n sgwennu drwy dydd, ac oedd o ryw hepiau'n cysgu ar y soffa. Wedyn o'n i'n rhaid y sgript iddo fo, wedyn oedd o'n gweithio nos, a pan o'n i'n deffro'n bore, ac yna fo'r nodiadau mae i gyd am i. Oedd o just fatha 4 awr weekend, oedd o'n anhygol. A amser rydio i gyd. Allai'm deitha chdi pa wers roth o'i mi fel nath o ddweud hyn a llall, ond just mynd drwy olygfeydd a just, tor iawn, mae'r amser ei well fel la. Ac oedd o'n cymryd oriau i feddwl a ddim yn sgwennu'n byd am hir. Ella sa fo'n sgwennu just llinell, tro ni'n sgwennu llwyth. Ond oedd ei linell o'n aml yn well na llwyth i. Ond oedd o'n aml iawn yn gorau gweithio'r cyfan allan yn ei ben cyn y bysa fo yn rhoi gair ar bapur. Os dwi'n cofio trafod hyn efo fo, droion. Ac oedd o'n deud na dyna ddyn o'r pethau oedd o'n ffeindio anodda oedd gweithio'r cyfan yn ei ben. Unwaith i'r bob dim fod yn glir, oedd o'n gallu sgwennu wedyn yn eitha handi. Ond oedd o'n gyndyn iawn o roed unrhyw beth ar bapur nes i fod o wedi gweithio yr plot neu'r cynllun i gyd yn ei ben yn gyntaf. Mae bobl fatha Manon a fi yn ffeindio peth allan wrth sgwennu. Mae'n ddifyr achos o'n i'n dweud gyna, do'n i'm yn nabod May Jones o gwbl,
Ond, ti'n gwybod, nes i dyfu fyny efo Cymru Field, yn cofio bod yn hogan fach, yn maes dilyn, yn mynd i weld y gêm fel droed yna efo nhw a bobl gom. A just y ffordd, mae just gwynaf wali yn golygu gymaint. Ti just yn gweld hynna ar leins ma. A dwi'n siŵr bod o'n eitha rwystredig i gael dy nabod am rhywbeth fel yna, am y cymeriad na, ond y rheswm ydy bod ni gyd yn teimlo bod ni'n berchan arno fo ar wali. A dwi jyst yn meddwl bod y cymeriadu yna, just sam byd tebyg iddo fo. Come on midfield, just pan ti wir yn meddwl am y peth, a dwi ddim wedi wir meddwl am y peth tan rwan, really, ond y perthnasa rhwng y cymeriadau, just y ffaith bod dydy'r joc byth ar ben wali rywsyd yna di. Ti'n gwybod, mae wali'n ddoeth yn ei ffordd, dydi? Da ni'n wir yn chwerthu'n ar ei ben o, da ni'n chwerthu'n am ben y ffordd mae bobl eraill yn ymateb iddo fo. Ond dyna sydd yn ddifyr, achos yn y llyfr, stori tîm o Wallis, mae yna gyfeiriad at y ffaith bod yr comisiynwyr gwreiddiol wedi mynegu pryder bod Wally hefo nam ar ei leferydd, achos oedd nhw ofn y bydda bobl yn chwerthu'n am ei benno. Ond yn y bôn, ac oedd dwi'n meddwl oedd Alun Fred a May Jones yn hollol grediniol na be oedd yn bwysig oedd na dim ond y ffordd o siarad oedd doedd o ddim yn nam, doedd o ddim yn wendid yn efo, a mae fo oedd y calla yn aml iawn ohonyn nhw i gyd. Ac oedd o'n, dwi'n gwybod, mae yna thryllith i, achos yn y bôn, dyna di'r rhaglen sy'n ei ddadlau fwyaf poblogaidd sydd wedi bod yn hanes Ysbryd mewn ffordd de. A be arall sy'n ei ddweud ydy, mae o di croesi'r cenedlaethau dydi. Hynny, mae yna lot o drafod ydy yma ynglyn â, mae'n bwysig apelio at yr ifanc, neu mae'n bwysig cael rhaglenni ar gyfer categori benodol o fewn cymdeithas. Ond yn y bôn, os ydy o'n wirioneddol yn dda, mi wneith o apelio at bawb, a dyna be nath Cyngor Llyfrau. A mae syndod cylliad, mae di dyddio dydy, i fel pryd gath ei greu ddechrau, byn hyn. Ti'n dal i ddanos o, di bobl yma'n mynd, mae hwnna di digwydd lot yn ôl. Diolch yn taro bobl felly, nec di? Ysdi be, fory de, bore fory, dwi'n rhoi gwers i fy nysgwyr arbennig o dda, sy'n rhigl, a clip o Cyngor Midfield. O'n i di gosod clip o Cyngor Midfield yn o wylio fel gwaith cartre. Fory, gai wybod be di barn nhw. A dwi jyst o marw sy'n gwybod be maen nhw'n feddwl. Ydy o'n deg i jyst rhoi clip, dwi'n gwybod bod ti eisiau gweld mwyn cael y cymeriadu'n iawn, ond be nes i sylweddoli oedd, yes, gobod o'n nhw'n siarad yn gyflym. Be da chi wedi bod yn ddarllen? Pwy sy'n eisiau mynd nesaf? Sian, ac ti wedi bod yn darllen llyfr May hefyd ti? O do, cos oedd y rheswm is i ddarllen Bachgen bach o Fryncoch, hynna'n gofiant Wali Thomas y blynyddoedd cynnar. Un pari sgwennodd o, ac o'n i esina cos o'n i eisiau rhywbeth ysgam, cos o'n i wirioneddol styffaglu trwy rhyw lyfr am ferched Llangollen, Eleanor Butler a Sarah Ponsonby. Mae stori nhw ddifyr, ond o'n i'n cael traffath efo'r llyfr ac o'n i eisiau ddarllen oherwydd bod fi'n cynnal gweithdyn Plas Newydd. A'r llyfr dwi isio chi gyd ddarllen, dwi wedi fwynhau'n ofnadwy, ydy llyfr o'r enw Less is More, How Degrowth Will Save the World, sydd yn swnio'n ofnadwy o ddigalon y mae o rwsut. Mae jyst bregath sy'n esbonio sut mae cyfalafiaeth ydy'r rheswm dros yr argyfwng yr amgylchfyd a bod yna'n posib gwahanu'r ddau beth. Mae hynna'n trio rhoi faint 300-400 tudalen mewn 1 frawddeg, ond dwi'n darllen llawer o lyfrau ffeithiol, a mae'n hir iawn ys pan dwi wedi darllen un a llythrenol go iawn tan linellu fo pensel beth o'n i'n mynd, o ia.
Wel, mi na i ddarllen hwnna. Ia. Yndi, mae'n ddarllenadwy iawn hefyd. Di'n drud? Dryd na, cdi. Clawr papur 999. Do. Jason Hickel. O'n i'n gwybod. Dwi'n cofio sydd oes ar draws Jason Hickel. Be newydd o darllen mae? Ia, mewn clawr papur, dwi'n meddwl. 2020 gyhoeddwyd y ddechrau clawr papur leni. Da. Diolch, Sian. Manon? Wel, nes i ddarllen... Neu, nôl o hynny, mae'n sgwennu. Nes i ddarllen llyfr yma. The Order of Time, gen Carlo Rovelli. A mae'r boi yma, Carlo Rovelli, mae o'n physicist. A mae'r llyfr am ffiseg amser, a fatha natur amser, a sut mae pobl yn mesur o hefyd, fatha'r byd quantum physics. Felly mae'r boi Carlo Rovelli ma'n sgwennu llwyth o lyfrau ffeithiol am ffiseg, ond mae o'n sgwennu fo mewn ffordd mor ddiddorol. O'n i'n casau ffiseg yn ysgol. Ond mae hwn just, mae bob dim yn sgwennu, ti just yn... Fedri dim darllen o i gyd mewn un go, achos mae'r syniadau mor fawr, mae'n cymryd amser i dy feddwl di, arfer o fo, ond o'n i'n meddwl, os ti'n licio sci-fi, neu eisiau sgwennu sci-fi, mae hwnna'n un da. A wedyn, pan o'n i yn Barcelona, nath rhywun roi y llyfr yma yn present fi, i enw fod i Out in the Open, gen Jesus Carrasco, a mae wedi sgwennu'n wreiddiol yn Sbaeneg. Ond nes i darllen yn Saesneg. A mae hwn, de, os a'ch chi gyd yn licio hwn, mae o'n mor dda. Lle mae o'n nofel am hogyn bach yn rhedeg i ffwrdd o adra. A mae'r byd... Dydy yn nofel wyddonias na'n byd fel yna. Da chi'n siŵr os dy'r byd wedi newid lot, neu os ydy o'n y byd yma rwan, ond mae'r byd yn sych iawn. A wedyn, da ni'n cweit yn siŵr pam mae o wedi rhedeg i ffwrdd o adra. A mae o'n, dwi'n eisiau rhoi spoilers, ond mae o'n neud ffrind sydd yn edrych ar ei ôl o. A beth sy'n ofnadwy o glyfar am y nofel yma ydy, mae bob man mor sych, y frwydr ydy o hyd ydy ffindio dŵr i yfed. Felly pan ti'n darllen y nofel, ti just yn dawnio paints o ddŵr. Ti'n sgwennu'r sychad i fewn i'r llyfr. Mae'n briliant, yn dda iawn i chi iechyd chi darllen y nofel yma. Felly, Out in the Open. Dyna dweud i fod yn darllen. Dwi eisiau darllen hwnna hefyd. Beth am beth ti wedi bod yn darllen? Wel, gan bod pawb yn sôn am Piranesi gan Susanna Clark, dwi wedi darllen ni. Achos o bobl jyst yn reifio. Dych chi wedi darllen Piranesi? Na, ddo, jyst i clywed camoliaeth. Mae'n ond yn dod o'n. Wel, nes i fwynhau, ond dwi'n di gwirion i'm hen, a dwi yn meddwl, mwyaf dwi'n meddwl am hyn, mater amseru ydy pa lyfrau ti'n fwynhau fwyaf. Ella bod gen ti ddiawl o syched tra ti'n darllen hwnna, Manon, a bod ti di fwynhau am fwy o'r erwydd, dwi'n gwybod. Ond mae Piranesi yn dda, mae yn glyfar, a mae ydi aros efo fi, ond diolch yn llyfr gorau dwi wedi ddarllen o bellffordd. Ond wrach fyddwch chi'n anghytuno. Ond difyr, gwahanol, mae o am y cymeriad yma sy'n byw mewn rhyw le od sy'n llawn adeiladau dan ddiar, a mae'r llanw'n do mewn, a wedyn mae'n gorfod dringo fyny fancw, a mae yna rhyw foi'n do mewn bob un y hyn, ac yn... Dwi'n beth sy'n dod o bwyd fo am ryw reswm. Mae'n blot uffernol o gymleth, a dwi'n eisiau rhoi spoilers, felly dwi'n mynd i ddweud dim mwy. Ond hwnna ddyllu'r Saesneg nes i ddarllen. A dwi rwan ar ganol, achos dwi wedi gwirioni efo treoleg Alun Davies, sy'n sôn am ti, Manon, dwi'n meddwl i ddweud na dyna'r detective mwyaf sexy yn y byd Gymraeg, ia. Taliesin Macleavy. Ie, ges i Rogue yn Myfanwy Alexander. O, sgwrs, ia, mae gen i hun. Dafod hefyd yn detective sexy iawn. O, sgwrs. Wel, oce, so hon di'r drydaeth, a dwi bod edrych ymlaen ofnadwy at hon. A dwi yn mwynhau, ond
Eitha'r beth, a nina di bod yn canmol Cyngor Llyfrau a prawf ddarllenwyr, ond oedd hon angen un darlleniad arall o ran prawf ddarllen. Wrach bod yma'n poeni neb arall, ond mae jyst un peth bach yn bygio fi. Ti'n meddwl A bod wedyn yna ma' 'na achos fwy bod nag chdi'n un 'na. olygydd, Bethan? Bosib iawn, ond oedd y ddau arall mor berffaith. O'n i'n gallu ymlacio, jyst darllen, mwynhau. A rwan, Dwi'n gorau wan, fatha, Bethan, ti di bod yn olygydd. Calm down, woman. T'ma? Dyna gyfle i'r stori. Felly dwi yn y stage yna wan, lle dwi di stopio, ond na i ail ddechrau to trio teimlo mwy fatha Manon. Pa mor aml ydyn nhw? Pa mor aml mae'r camgymeriadau ma'n dod i'r fei? Ddim yn aml, dwi'n modd wedi gweld rhyw 3 neu 4 hyd yma, ond mae 3 neu 4 yn ormod. Ond faint i'r ddarllen? 2 di dalen? Dwi dreian o'r ffordd. Right. Mae gen ti rhywbeth o bob llyfr, does? Bob Oes, tro. o'n i'n Dwi'n mynd i casau agor rhywbeth dwi wedi sgwennu neu olygu neu... Ond dwi'n flin wan, ti'n gweld? A mae fydd Alun Davies yn flin a bod yn clywed fi'n dweud hyn. A fydd y Cyngor Llyfrau yn flin efo fi am dweud hyn. A fydd rocket yn ffonio chdi? Bydd, mae Stêm yn darllen ei glistyn. Ond ti'n gorau bod yn onest, dweud? Os fydd yna ail argraffiad, bydden nhw'n gwybod rwan, bydden, achos ti di dweud. Ond mae rai fi dweud, dwi fatha chdi, Bethan, dwi wrth modd efo'r llyfrau yna. Ond dwi ddim di darllen hwnna eto, dwi'n cadw hwnna tan dolyg, gwylio dolyg, mae'n teip yna i fi. Dwi'n licio bach o crime dros gwylio dolyg. Ti eisiau fi gywiro'r teipos yn un fi efo inc ac yr un fi? So hynna'n mynd ar nerves fi 1000 gwaith mwy na unrhyw teipo. Dyna ni'n yma, a dwi'n cofio lle maen nhw am beth bynnag. Ond cyfres, mae rai ddi, sôn am gyfres detective, cyfres John Alwyn Griffith, ie? Carreg Gwalch. Ie. Mae gen o fo, mae rai fi ddeud, dwi yn mwynhau'r gyfres yna hefyd. Dwi yn meddwl bod... os di fan, mae di coheiddi o ddeiti 10-12 erbyn hyn. Mae nhw'n ofnadwy o boblogaeth ydyn. Yndyn, mae o wedi... Mae di gweithio mor galad ar gael darllenwyr ffyddlon yn ei ddilyn o. A dwi wir mwynhau'r gyfres yna. Dydy detective ddim yn sexy iawn i fi, ond dim ots. Sôn am fod yn onest wrth ddarllen llyfrau, nes i ddarllen Merch y Gwyllt. Yn dilyn Brach y Gwyllt. O no, mae'n ond fan hyn, man. Na, Nes ti ffindio teipos do? O, Nes i joio Merch y Gwyllt, Bethan. Nes i joio fo'n fawr iawn. Nes i joio fe, o'n i'n sylweddoli hwn wrth darllen e, o'n i'n joio fe mewn ffordd wahanol i Gwrach y Gwyllt. A weithiau yn twmlo i fi bod na awdur arall wedi cydio yn y stori a mynd ymlaen, a wedyn wrth edrych ar y dyddiadau, ti'n mam, beth yw e, 15 mlynedd ar ôl y llall. 2 flynedd ar 15. Ie, a amlwg ti'n awdur wahanol i'r gwreiddiol hefyd. Ti'n modd, oedd hwnna dod drosodd wedyn, o'n i fel, oce. Ti'n modd, oedd y gwahaniaeth yna rhwng pryd oedd y ddau wedi cael ei sgwennu yn amlwg. Ti'n modd, ond nes i joio nhw gymaint. Wedi joio'r ddau llyfr gymaint, so. Ti'n gwybod be? Ti di wneud i fi sylweddoli. Pan o'n i'n sgwennu Gwrach y Gwyllt, o'n i'n berson llawer mwy blin. Felly, oedd Siwsi yn berson llawer mwy... Wel, oedd hi'n berig, doedd. Oedd hi'n hogan berig. Tra, dwi'n meddwl, wrth heneiddio, dwi wedi mynd yn eisiau person, ac o'n i'n methu gwneud y ferch gas. Helo? Ond na rwy'n yn person yna? Sorry. Oce, wrach bod fi'n siarad rwy'n hun. Oce, ella bod fi'n... Ond dyna, o'n i'n deimlo, o'n i'n methu gwneud i'n gas. Ond allan ar cymeriad, oedd hynny ddim fi. A fi ddim yn rach gas y gwbl nad oedd. A hwnna, oedd e fel, oce, mynd i cael ei chilio allan.
na, nes i joio. Diolch. A mae dal yn shocking, sydd yn greu. Ydy, ie. Ydy, ie. Pethau'n digwydd, ti'n mynd, o, oce. Ie. Ac o'n i'n trio peidio bod yn embarrassed yn sgwennu nhw. Ysdi lwyddo? Efo'r gyntaf ti'n gweld, o'n i wedi cael y profiad o wylio bobl yn darllen y nofel to'n i na. Ac oedd hynna'n brofiad mor erchyll a mor gneu chdi wingo. Cos oedden nhw'n tynnu'n nghoes i. A illa bod fi wedi mynd yn fwy hynna'n ymwybodol wedyn. Dwi'n yn gwybod. Trafodwch. Dwi'n meddwl bod chdi'n mynd yn fwy ymwybodol o ddarllenwyr. Ysdi, efo yn y tu hwn, dwi'n meddwl bod wedi croesi meddwl i bod na neb yn di ddarllen o. Ti'n meddwl be ni fel o'n i'n neud? Ysdi, ond... Ond ydych chi'n sgwennu chi'ch hun ddo? Neu ydych chi, hynna'n byd ych chi'n mynd yn fwy ymwybodol o'ch cynulleidfa? Dwi'n meddwl un o'r gwersi ydi fatha, mae pobl, o'n i ddim di rhagweld pan o'n i'n ddechrau fysa pobl yn darllen rhywbeth ac yn cymryd yn ganiataol bod gen i brofiad o be bynnag ydy o dwi'n sgwennu arno fo. Neu bod o'n hynna'n gofiannol mewn rhyw ffordd. Ac alla bod hynna'n newid wedyn yr math o beth ti'n sgwennu, dim bach. Dwi'n ddim. A mae waith byth os wyt ti sgwennu barddoniaeth. Wel ia, swn i'n cymryd, ti'n gweld efo barddoniaeth, swn i'n cymryd bod y bardd efo profiad. Na, dwi'n pregethu fod yw'r cerdd fod yn, ysdi, gerdd persona yn union fatha stori fer neu nofel. Ia. Ond mae beth peryg yn y Gymru Gymraeg. Mae pawb yn cymryd ma' chdi ydy'r person cyntaf mewn cerdd. De. Mm. Yn fwy nag mewn rhyddiaeth? Fwy nag mewn rhyddiaeth, ond dyn. Oedd hynna ddim wedi'n haro fi o gwbl. Ond dwi'n meddwl bod yna fwy o ddadansoddi o feirdd, a nath o sgwennu honna pan oedd o'n, ysdi, newydd golli dad neu sgwennu honna syth ar ôl gen i ferch neu beth bynnag. A ti'n mynd eith hynny gymaint efo nofela, dwi'n meddwl. Ond ydy hynna achos bod barddoniaeth yn tueddu bod yn fwy hyn yn gofiannol? Neu oes yna llwyth o feirdd yn sgwennu straeon ar ffurf barddoniaeth? Straeon, oes, dwi'n credu bod. Dwi wedi darllen lot i fewn i lot o farddoniaeth, felly ymddiheuriadau i feirdd Cymru. Dafydd, o ti'n yn siŵr o ti'n cytuno fe hynna? Na, hynny yw, dwi wastad wedi weld o fel un dull o fynegu safbwynt. Dwi rioed wedi weld o fel rhywbeth bod o'n gorau bod yn rhywbeth un gofiannol neu rhywbeth personol. Dwi wastad wedi gweld barddoniaeth fel just mynegiant, rhywbeth drama, stori fer, nofel. Dwi rioed wedi meddwl, mae rhaid bod y bardd yma yn sgwennu o'i safbwynt ei hun, neu o'i brofiad ei hun, yn fwy nag unrhyw awdur arall. Felly fel mae yna awduron gwahanol, mae yna ddarllenwyr gwahanol. Diolch am hynny, mae'n siŵr te. Ie. Sydd yn dod â ni at lyfr Marlyn Samuel. Yn hollol. Dach chi eisiau fi fynd gynta? Mae mam newydd orffen o, wedi mwynhau'n ofnadwy. Oedd hi'n siŵr i ddechrau, cos oedd hi newydd orffen Hannah Jane, ac oedd hi wedi mwynhau o'n ofnadwy. Wedyn oedd hi'n deitha i fe dechrau hon, di hon ddim yn yr un cae. Ond ar ôl 2 pennod, oedd hi'n hooked. A nôl at y busnes amseru yma, pan o'n i'n darllen hwn, o'n i wedi gorffen Hannah Jane, Lleuger Roberts, ac eisiau ymlaen at yr un arall, Stori ora. beth enw'r ailyn? Stori ora. Y stori ora. Nes i ffeindio honna'n llawer mwy anodd i darllen. Mae dipyn mwy llenyddol, mae yna lai o stori, does. A nes i fwynhau o, ond o'n i wedi ffeindio fo'n eitha trwm. Pan nes i agor hon, oedd o fel chwaw i'r iach, a nhw'n yei, mae hon mor hawdd, mae jyst yn llifo. Dwi'n yn gorau gweithio'n galed fo hon, just joio, adloniant, a o'n i wrth y modd efo cymeriad Thelma
y fam, achos unrhyw un sydd wedi bod ar wyliau, a mae Marlyn Samuel wedi bod ar wyliau, oh my god, mae wedi mynd ar wyliau. So, pan ti'n mynd i'r gwestai mae'r buffe, wyt ti wastad rhyw Thelma type sy'n, sy'n lot o newis, nag oes? So, rhoi fita yma. Ar ei honna neu fi chwerthin, rhoi fita. Felly, dyna marn ni, chwawer iach, darllen hawdd, a na adael i chi ddeud rhywbeth wan. Ie, o'n i'n cytuno. Oedd e fel, ti'n meddwl, bydde fe ddim yn llyfr, bydde fi fel arfer yn darllen, a mae bach fel, amser chi'n troi teledu arno, a mae rhyw rom-com arno, chi'n gwylio fe, a wna'n mynd dod i diwedd, nes i trio hwnna, hwnna'n eitha hawdd, ti'n modd, hwnna'n kind of, ffain. A dyna fel o'n i'n twmlo gyda'r llyfr yma. A'r unig biti i fi gyda'r llyfr yma yw'r ffaith bod wedi cael ei ryddhau yn flwyddyn lle mae pandemig, achos fi'n teimlo bod hwn yn llyfr bydde llwyth o bobl sydd eisiau mwynhau darllen o gwmpas pwll nofio dramor. Ti'n bod, a bydde fe wedi cael ei amseru, cael ei werthu dros yr haf, achos mi e jyst yn llyfr perffaith i fynd ac ymlacio a darllen hawdd. Gret. Ac eto, Lenny oedd o'n braf iawn darllen am bobl ar ei gwyliau. Nos na cwbl oedd ni gallu neud. Ia, be oedd yn braf oedd bod chdi yn amlwg dros yn neud llawer wedi cael mynd ar wyliau nag oes. Felly, o leia mi oedd hwn yn gwneud i chdi feddwl am wyliau. Ac dwi'n meddwl bod, hynny yw, dwi'n meddwl bod yna snobyddiaeth yn erbyn y math yma lenyddiaeth, lle mae rhywun jyst yn eistedd nôl a jyst mwynhau. Dydy o ddim yn mynd i draws newid bywydau yr un darllenydd, ond mae o jyst yn rhywbeth lle mae rhywun yn cael ymlacio. Mae o'n hawdd i ddarllen, dy rhywun ddim yn gorfod meddwl, mae'r plot yn gret ac yn syml, mae'r cymeriadau, fel ti'n dweud, dwi'n meddwl na Thelma di hoff gymeriad bob un ohono ni. A dwi'n jyst yn meddwl bod o'n gret o lyfr o jyst eistedd nôl a peidio meddwl yn rhy galed. A dwi'n meddwl mae yna gymaint o le i lyfrau Cymraeg fel hyn. Achos ar ddiwedd y dydd, llyfrau fel yma, dwi'n meddwl, sydd yn mynd i ddenu lot fawr o bobl yn hytrach na llyfrau trwm neu llyfrau astrus. A hefyd, dwi'n meddwl fysa llyfr fel yma yn ofnadwy o anodd i'w sgwennu. Achos mae o'n un o heina, nes i godi fo ac agor o meddwl o'n ei ddarllen pennod. A dyn da ni wedi darllen i hanner o. Mae mor hawdd i ddarllen. A o'n i wedi anghofio mor naturiol ddigri ydy Marlyn Samuel fel nofelydd. Mae gen i hi just yr idioma bach ma, y ffordd y cymeriadau o siarad. Maen nhw'n hollol unigryw. Ti'n gwybod, ti'n gwybod, ti bron i'm angen clywed be di enw'r cymeriad yna, ti'n gallu clywed i llais nhw'n hollol glir. Swn i'n cael job sgwennu rhywbeth. Ac efo lot o gymeriadau neu hynna de. Ie. A just ti efo'r brif gymeriad oes, dyna dwi'n o'r pethau braf ydi. O'r dechrau un, ti'n gwybod efo pwy wyt ti, a ti'n sticio fi hi. A nes i wir fwynhau o. A just y math o bleser darllen, mae'n hawdd anghofio mor neis ydi o i ddarllen ytha page turner fel hyn. Un cwestiwn i chi, i ddod yn ôl at be ddudodd Rocket yn gynharach. Ydy'r clawr yn atyniadol? Ac ydy'r clawr yn gwneud i chi feddwl mae llyfr ar gyfer merched yn bennaf ydy'r llyfr yma? Neu beidio? Yndi, ac eto wrach bod o'n iweddu fo de. Yndi, dwi'n meddwl. Ydych chi'n meddwl bod o yn lyfr mwy ar gyfer merched na dynion? Atab di hynna. Wel, chdi ag Aled. Aled? Ie, mae fy Nghymraeg i wedi pigo fel nawr, so bydd diddorol gweld be mae hi'n meddwl, so mae hi wedi dysgu Cymraeg. So mae hi'n mynd ati, ti'n meddwl nes i gweud bod e'n llifo, bod e'n hawdd i ddarllen, ond bydde fi'n gweud bod e'n llyfr math hi yn hytrach na fi, ond dim achos bod fi'n dyn, mae jyst fel fi licio nofelau eitha tywyll, grwsym, mewn ffordd. Dwi'n meddwl bod ni'n dweud mwy amdano chdi, dydi iawn. Na, jyst meddwl yn ni, achos swn i'n dweud falle bod y clawr yn gwneud iddo fo apelio fwy at ferched. Ond unwaith i chi gael ei mewn i'r stori, dwi'n meddwl bod hi'n stori gret, a dwi'n meddwl bod y cymeriadau
fel di dweud, mae mor hawdd i ddarllen. Ond falle bydde yr clawr, so ti'n edrych ar hwnna mewn siop, falle so ti'n meddwl dwywaith, oce. Ydy hwn ar... Do'n i'n di sbio ar y clawr yn sut ti sôn, Dafydd. A dwi yn gweld beth ti'n meddwl. Ie. A beth sy'n ddifyr ydy, pan mae Marlyn yn lansio ei llyfrau, dwi'n meddwl bod Sir Fôn i gyd yn dod i'r nosweithio lansio. Achos maen nhw'n rhedeg allan o gadeiriau, maen nhw'n gwerthu bob copi o hwnna, ond mae yna ddynion yn sicr yn prynu gymaint ar merched. Dwi'n gwybod os dyn nhw'n prynu ddyn nhw'n hunan neu i'r merched adre, dwi'n gwybod. Ond dwi'n gwybod bod yna ddynion, mae gennau barch mawr ydyn nhw. Fel Ken Williams, yn fans mawr o Marlyn, a mae o'n prynu bob llyfr sydd gen i hi, ond ddo yn athro Cymraeg ydi ebyn meddwl. Ond hynny, oedd hi'n dangos a ddewid pan oedd o'n dysgu hi'r ysgol. A mae Manon Wyn Williams sydd yn darlithio Cymraeg ym Mangor, nath hi sgwennu'n golwg do. Nath hi dreithi fatha chdi, Dafydd, ystywed J. Ellis Williams wrth drafod y ddrama fel cyfrwng. A mae lle ar silffoedd y groser i'r caws ac i'r cafiar. A does dim un math o ddynyddiaeth a well nac yn fwy israddol na'r llall. A dwi'n teimlo bod geiriau megis ysgafn a phoblogaidd wrth drafod llenyddiaeth a chelfyddyd yn gyffredinol wedi dod i olygu rhywbeth eitha sarhaus. A dwi'n cytuno. Ie, a fi'n hefyd. Mae angen mwy o ddeunydd fel hyn, de. Llai o snobyddiaeth, please. Diolch fawr. Os ddim ar 5 pan yn gytun ar rhywbeth. Gri bron ac enid dweld efo chi, de. Ddim yn hyn a llyfr Marlyn sy'n fwynhau o'n ofnadwy, ond bod gennym ni hefyd ofn dweud, mae hwnna'n drwm. Egluro fe'n union ti'n feddwl, Sian? Bod trwm hefyd yn gallu bod yn dderniadaeth ac yn sarhad ar lyfr. Ond dwi'n meddwl bod os di rhywun yn dweud bod rhywbeth yn drwm, mae yna rhyw awgrym bod o... allan mae jyst fi sy'n meddwl hyn fyd, ond rhyw awgrym bod o allan yn fwy academaidd neu'n fwy llenyddol. Felly mae'r rhan o beth sy'n neud yn drwm ydy gravitas, a dydy'r nofela ysgafn ddim yn cael yr un math o sylw fela, dwi'n meddwl. Hefyd, fi wedi mynd yn syth o llyfr Marlyn. Fi wedi pigo lan None So Blind gan Alice Hawkins. A mae'r print yn fach yn y llyfr yna. Ac ar ôl cael llyfr Marlyn, lle oedd y print yn, oedd neis, pob dim yn llifo, mae'n twmlo'n llyfr lot yn oeddech chi ddarllen. Dim ond achos y print. Ie. Neu gwahaniaeth yn Ie, mae hynna wir am y llyfr Ladies of Llangollen, mae dwi'n mynd trwy ddefo ar adeg iawn. Mae'r print y fan, de. Difyr. Ond dwi eisiau sbio wan ar lesus môr. Na, dydy print hwnnw ddim cweit mae'r fan, bod gen ti lot o waith meddwl yn hwnnw, de. Lle dyn ni nôl eto at gwisgo dillad gorau. Mae'r print yn bwysig. Print yn bwysig, clawr yn bwysig. Mae rocket. Fydda ni'n trafod ledding a cyrning a pethau diflas y munud. Ti'n neud i fi deimlo'n gas wan. Nes i ddeud bod stori ora'n drwm? Na, na ddo. Na, nes i ddeud bod chdi'n diwynhau o gymaint. Ie. Cos oedd yma drwm, oedd just mwy o waith darllen yno fo. Ac oedd yna gravitas. Weithiau dyna'r math o lyfr da ni eisiau darllen. A weithiau da ni eisiau darllen page turners am yr ddau beth gydradd. Y beth sy'n ddigri mewn ffordd a rhyfedd ydy bod ni'n rhoi y pethau yma mewn cystadleuaeth efo'i gilydd. Achos wir dydyn nhw ddim na ddi. Mae yna gyfnod i bawb, a hefyd mae pawb efo chwaith unigryw i hunain. Gyd yn iawn yndi, boys? Cybilla bod am teipos, de. Ie, so sa teipos. Hei, ga i ddweud y bath? Wel, i'r grandawyr erbyn tro nesa, achos dwi wedi sicrhau fy mod i yn cael cyfweld un o fy arwyr. Ac felly erbyn bodlediad nesa, dwi'n meddwl bod ni'n mynd i fod yn darllen Niwl Ddoe gen Geraint Vaughan Jones. A sa'n i licio i chi ddarllen hefyd, achos dwi'n cael cyfweld Geraint Vaughan Jones. Hwre!
Dwi ddim wedi trio peidio ffangylio gormod, ond gan i weld sydd eith yn neud e. Ydy Geraint Vaughan Jones yn barod amdana ti, Manon? Dwi'n mysio ateb y cwestiwn yna. Ydy cyfreithiwr Geraint Vaughan Jones yn barod am Manon? Dyna di fi, cwestiwn. Dwi'n fan mawr ac yn nerfus iawn, ond dwi wedi darllen niwl ddoe. A felly, fydd cynnau diddordeb mawr yn gwybod beth ych chi'n feddwl o'n. Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan fand o'r enw Bandicoot a'r trac ydi o nefoedd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.